Nō te rā nei i whakapuarehia ai ngā kuaha o te whare toha kai tuatahi ki runga marae. Kei te mahi tahi te mīhana o Tāmaki me te marae o Ngā Whare Wātea i Māngere i roto i tēnei o ngā kaupapa, ā, ko te whāinga ia kia tohatoha kai ki ngā whānau e tino rawa kore ana. Heoi, ehara i te mea ka whakaae noa te whare nei ki ngā tono kai a ngā whānau katoa. Ko Jackie rāua ko Kelly Kingi tētahi o te 15,000 whānau huri i te rohe o Tāmaki Makaurau e mate ana ki te rapu āwhina kia ora tonu ai rātou i ia rā, i ia rā. Just going to somewhere, making the effort to get somewhere and then being told no and then having to look for somewhere else, yeah. He āta whai i ngā whānau pēnei i te whānau Kingi te aro o te whare toha kai hou nei. Tino whakamā ētahi o ngā whānau Māori. Kia, kia mātou kua tae ki te wā kia whakakōtahi ngā services, koina te tīmatanga ki a mātou. Nā te Mīhana o Tāmaki te kaupapa i tono kia muma, kia tāwharau ai ngā momo ratonga ki raro i te maru o tētahi umanga hei painga tonu mō ngā iwi katoa. We believe that if we embed our services in other people's agencies, that then a full range of services can be offered. Engari ko te whakatūpato tonu a ngā kaiwhakahaere. Ki a mātou, kāre e pai mō ngā whānau ki te haramai i ngā wā katoa mō te, mō, mō te tautoko e pā ana ki te kai. E tika ana mō te whānau ki te tiaki te whānau. Koira te tino huarahi, te aronui o tā mātou rōpū Mūmā me Wātea. Tērā te manako nā te whakatū i te whare toha kai ki runga marae, ka puta mai ngā whānau Māori, ā, ka mōhio tūturu te rahinga o ngā whānau rawakore. Most families that want food are, are down and out and um, um, they'll come, um, Mema will have got the services to lift the families up and put them back on, on track. Ka whakamātauria te kaupapa mō te wā, heoi e aro ana te mīhana ki te tūhono ki wētahi atu umanga Māori he rite ngā mātāpono o rātou. Orini Tipene-Leach, Te Karere.